Mae angen symud ymlaen. Mae angen ysgol uwchradd a chynffedd fod yn ysgol benodedig Gymraeg i'r cyfrwng, ac mae angen ysgolion cynradd swyddogol penodedig Gymraeg ar hyd a lled y sir. Dwi'n meddwl fod yna wrthwynebiad, ond mae yna ddiffyg parodrwydd i feddwl yn glir ac i symud ymlaen ac i weithredu. Ac felly apel sydd gennym ni ar y gynghorwyr a'r swyddogion a phobl Maldwyn i ddweud digon yw digon, ydyn ni wedi gwneud gwaith ardderchog y Maldwyn yma yn Gwarchod y Ffin ac yn Hybyr Iaith, ond nawr mae'n rhaid cael cefnogaeth wirioneddol gan yr ysgolion. Wel, da ni'n teimlo yn ôl ffigurau diweddara'r cyfrifiad sydd yn ffigurau trychu'n ebus yma yn y gornolech yma Gymru, bod rhaid i'r uwchwyldro mawr ddigwydd. Da ni hefyd yn teimlo bod yna gannoedd miloedd o ynghyfoedion ni sydd yn anffodus yn ddi-Gymraeg, nid o'i dewis nhw, mae allan o'i dwylo nhw. Dydyn nhw wedi cael y cyfle i gael eu trwytho yn y Gymraeg. Yr unig ffordd o wneud hynny ydy cael gwared ar y ffrydiau Saesneg. Sefydlu ysgolion penodedig Gymraeg yma'n Sir Drefaldwyn, boed yn gynradd ag yn uwchradd, fel bod ni'n gallu gweld mewn degawdau i ddod cynnydd yn y trechnet diriwiad poenus presennol. Achos, da ni fel cyngor, da ni'n croesawu y protest, da ni'n croesawu sylwadau Cysur Iaith, a da ni hefyd yn croesawu cyfraniad wrth at y drafodaeth. Da ni yn y broses ar y bryd o edrych ar addysg Gymraeg uwchradd yn Gogledd y Sir, ar draws y Sir i gyd roedd ni, ac yn cychwyn y drafodaeth i weld beth sy'n bosib, beth i barn bobl o fewn y sir am y peth, a gweld ysgyd hynny beth sy'n bosib i'r cyngor i wneud. Hefyd, ar hyn o bryd, da ni'n y broses o sefydlu, da ni wedi sefydlu gweithgor newydd i edrych ar yr iaith Gymraeg yn fywys, edrych ar y diriwiad yn siaradwyr Cymraeg yn ôl y cyfrifiad, ac edrych wedyn ar beall y cyngor i wneud mwyn atal y diriwiad o gwrthdroi'r diriwiad yna dros y blynyddoedd nesaf. Mae fater, da ni'n ei gymryd o ddifri, a fater da ni eisiau gweithredu i wneud rhywbeth yn ei gylcho. Wel, dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod ni'n cael ysgol uwchradd ym Mhywys, ac yn bwysig iawn bod ni'n cael ysgol uwchradd yn Sir Drefaldwyn. Mae'n rhaid i ni cofio bod o'n bwysig i ni gwrando i bawb, a mae yna pobl sy'n meddwl bod cael ysgol Gymraeg am effeithio ysgolion eraill. A wrth gwrs mae hynny am ddigwydd, ond mae rhaid i ni gwrando ar bobl a gwneud yn siŵr bod nhw'n cael y neges bod o'n bwysig i ni cael ysgol Gymraeg yn Sir Drefaldwyn.